Mariano Soler San Clemente nace en Gandía en 1816, estudió leyes en Madrid. En primeras treballa en la Academia Madrilenca de Jurisprudencia y posteriormente lo trasladan a Pamplona, en donde presidente de sala de la Audiencia Provincial. Parece estar que tenía, que escribía muy bien, que tenía dotes literarias y le meten como una mena de para corregir, digamos, por decirlo de bella trata, los textos. Y gracias a estas calidades literarias, pues en Ayerbe se acuerdan de él para hacer el texto de la pastorada que se va a representar en esta villa los días 11 y 12 de abril de 1855. Y son los textos en los cuales pues, los danzans, que charran en castellano, y o mayoral y o repatán, que charra un castellano de maravilla, en el texto, claro, con una chicotona parola en aragonés, pues repasan las circunstancias por las cuales ha pasado Ayerbe y a su iglesia parroquial. Y unas de las contadas pastoradas del siglo XIX que nos han empleado en aragonés. Mariano Soler es importante en este aspecto para el aragonés, por la suya pastorada, porque antiparti emplea parolas que ahora en Ayerbe ya no se emplean, y también trae a Constitución Copulativa que ahora en Ayerbe ya no se va a servir, ahora en Ayerbe ya y como en castellano. Pero sí que tenía, digamos, baileidad de poeta. Mariano Soler es muy importante para el aragonés y para su desembolique literario. Poco a poco y paso a paso, y escúcheme una miaja, que si os demás se alegran, que ha de fer chuan sin su chuana. Usted lo apaña muy pronto, sin contar con mi panada, como si fuera un zoquete o alguna taleca y paya. Mire, aunque soy muy sufrido, eso a mí no me agrada. Siño mayoral, ¿lo entiende? Que si llega comparsa, busté, o caporal primero, sin mí no se puede fer danza. Que a una moza muy solinda la sacaron medio muerta, y yo, por mirarle os huellos, detrás de ella se me iban. O novio, que chunto a puerta, vio su figura amarilla, se le metió susto dentro y se murió de tericia. Otra malparió por poco y a otra le dio escarlatina, pues pa' colmo de escándalo y por tantas fechorías fenosla pagar quisieron.